Ассаламу Ӏалайкум. Вай цхьа бусалба йиша ю, Садаева Раиса бохуш. Махкахь гӀараяьлла журналист. Ас ца йийцича шуна цхьаболчарна йовзуш хир ю иза. Ткъа цо шена тӀелаьцнарг боккха болх бу. ТӀекхуьуш долчу чкъуьйранна нохчийн мотт, вайн къоман гӀиллакхаш, Ӏадаташ дицдаларе ца кхиссийта, видеош а гулдеш, YouTube чохь канал а диллина, къахьоьгуш ю иза. Оцу новкъахь йоккха йист яьккхина. Ткъа суна хетарехь, биъча дуй къера хир боцуш, бӀаьстан юьхье цӀа дирзина чӀера диг волу къешар санна, хаза бека ненан ботт Раисин багахь. ЛадугӀуш волчун даг а хьоьжуш, цхьайолчу хенахь баккъал а хьан коьрта чуьра хьекъам беш, кӀоргера чулацамца. Бийца хуучо буьйцуш хезчий бен ца марзло цхьа а мотт. ЛадугӀу вай Раисига. Хьанна хаьа, вайна хӀоранна а марзлора и ненан мотт. Охьарчу адаман дахар кӀеззиг долчух хӀоттош хуьлу. Еар-малар, вижар-гӀаттар, вахар-вар. Амма юрт башха меттиг лоьру. Нохчийн мехкан нуьцкъала ярташца ю. Оьрсийн санна, вешан лаьттанаш дӀатосуш Ӏедал дац вайн. Муххале а, хен хьалабаьхна а, да вехна керт цӀийнера лаам даиманна а хилла бу. Рицкъан белхаш охьабелахь а, синпаргӀато шена юьртахь лоьху. Юьртахь маршо ю, гергарло, безаман уьйраш, жималле дагалецамаш. ГӀенаш санна, юьртахь хьийзаш хуьлу. Юьртахь хьо хьенан мила ву хаьа, хьан дай бевза, хьо схьаваьлла орам. Юьртахь эвла юккъехь бераш схьагичий хаьа, и хьенан ду. Юьртахь Ӏачо шегара ледарло ялийча, оцу цӀенна эсанна дужу эхь. Ша-шена дисна ца Ӏа. И хууш жимчохь дуьйна ша гурашка вала хаьа хьанна а, шех бала ца бан. Ткъа охьа, охьа кхин хатӀ ду, эделла хийра. Цундела гӀерта адам хьала, цӀанала езарна. Делахь, Раиса, хьан передача, хьан ахь деш долу къамел, валлахӀи, хьо мичча меттахь яхча, иза ас олуш дац, нах дийцаш ду. Хьо дӀаяханчу меттахь, ахь кегош долуш бух буй, ахь кегош болу бух. Оцу заманчохь, 16-й век, 15-й век, но мержа ахь гайташ, йойзуш йоцу нохчичу аьлла передача хьан, дукха биссам болуш бу баккхий нах, вайн нана, цхьа ах шо хьала дӀаелира. Дела гечдойла. Амин, Дела реза. Ахь иза хьагайташ заманчохь, и баккхий нах велха а велхаш. И сурт хьан юхадалош, Дела реза хуьлийла хьуна а хуьлийла, хьуьца къахьегаш болчун а хуьлийла. Ахьа оцу заманчохь, средневековье ду, оцу дуьйна ахьа кегош хьалагӀаттош ду хӀума, ну, нехан дог ийца хьуна, Раиса, чӀогӀа. Хьо хьалха ваьлла ала дашна доцуш, тхуна ас бохуш дерг. ХӀунда аьлча хьо дов итамхалла юьйдехь, хьо хьачар юьйдехь, хьо бена юьйдехь, хьо дишни махка юьйдехь, хьо нашха, вай ма дуй вай. Вай ма ду вай. Нохчий ма ду вай. Вай кхузахь лаьтташ нохчий латтана тӀехь ду вай. Цигахь дахча нохчий латтана тӀехь ду вай. Нохчий къам ма таханлерчу хьоле делча, алхьамдулиллахӀ, гӀиллакхаца а, гӀуллакхаца а, массо а хӀуманца а Дала цхьа диканиг, цхьа Дала диканиг иштта цхьа къам ду вай, вайна и дикадарца цхьа сингаттамаш лаьтта вайн тӀе, тӀамца а лаьтта, кхечонца а лаьтта дерригӀ, нохчий къам и сингаттам Далла хастам, шукур деш дӀа. ДӀа чекх гӀолла къам, Дела реза хуьлийла. Дера бу, дера бу. Дела реза хьуна а хуьлда, Дала зерат къобалдойла шу, сагӀа а, мовлид а Дала къобалйойла. Дала мукъ, Дала мукъ.